El Velatornis no es un cazador solitario. Se desplaza en grupos pequeños, avanzando entre raíces, troncos caídos y vegetación baja. Su tamaño puede engañar, pero cada miembro del grupo observa, escucha y responde a los movimientos de los otros. No necesitan gran tamaño para dominar este nivel del bosque. Breves vocalizaciones marcan la comunicación entre ellos. Son señales simples, suficientes para mantener la coordinación mientras recorren el territorio. Pequeños, ágiles y siempre atentos, estos depredadores trabajan juntos para aprovechar cada oportunidad que el bosque ofrece. En silencio, el grupo continúa avanzando entre la vegetación densa, desapareciendo una vez más entre las sombras del suelo forestal.